Вай Дела мила ву? АллахӀ ву. Вай пайхамар мила ву? Мухьаммад Ӏалайхиссалам. Вай да мила ву? Адам. Вай нана мила ю? Хьава. Вай дин хӀун дин ду? Ислам. Дийнахь масса ламаз дала деза? Пхиъ. Хьуна уггар дукха мила веза? Мухьаммад Ӏалайхиссалам. Таро хилча мича ваха веза? Мекка, Мадина, Хьаьж бан веза. Ахь йоккха хилча хӀун лелор ю? Хьиджаб. Бусалбачу выходной муьлханиг ду? Пятница. Пятницехь мича ваха веза? Туьйсбан. Ӏаьржа Ӏарбошна юкъахь дуьххьара дин тӀеэцнарг мила ву? Билал. ЧӀогӀа ала. Билал ву. Дуьххьара молла кхайкхинарг мила ву? Билал ву. Пайхамаран йоӀан цӀе хӀун хилла? ПетӀамат. ПетӀаматан шина кӀентан цӀе хӀун хилла? Хьасан, Хьусайн. Хьасан, Хьусайн хилла. Рамадан баттахь хӀун дан деза? Маьхнаш кхаба деза. Виъ халифан цӀе хаьий хьуна? Ӏусман, Ӏели. Куьйгаш дӀадаха. КхидӀа? КхидӀа? Абу-Бакар. Абу-Бакар. Ӏумар. Абу-Бакар. Абу-Бакар. Ӏумар. Ӏумар. Ӏусман. Ӏусман. Ӏели. Ӏели. Уьш халифаш хилла. Халифаш. ХӀаъ, хилла. Дика ду.